Раҫҫейри цифра трансформацийӗн ертӳҫисен рейтингӗнче Чӑваш Ен самай ҫӳлелле хӑпарнӑ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра республика ҫӗршывра вуниккӗмӗш вырӑнта. Федерацин Атӑлҫи округӗнче пӗрремӗш. Экономикӑри тӗп тытӑмсене цифра технологийӗсене хывассинчен пуҫласа IT-тытӑма патшалӑх енчен пулӑшу парасси таран. Шӑпах ҫак кӑтартусене шута илнӗ рейтинга хатӗрленӗ чухне. Сывлӑх сыхлавӗ, хула хуҫалӑхӗпе строительство, вӗрентӳ, цифра технологийӗсене хӑвӑрт алла илеҫҫӗ. Информаци хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес енӗпе те республикӑра пысӑк ӗҫ пурнӑҫланать. Киберхӑрушсӑрлӑх штабӗ ӗҫлет. Нумаях пулмасть вӗсем ушкӑнсем йӗркелесе хакерсемпе кӗрешрӗҫ. Ку хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх класӗ пулчӗ. Унашкал вӗренӳсене малалла та йӗркелесшӗн. IT-тытӑмра вӑй хуракансене патшалӑх пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Ҫак тытӑмри компанисене ансатлатнӑ мелпе налук тӳлеттереҫҫӗ, аккредитациленӗ компанисен ӗҫченӗсем ипотека тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене малашне тата анлӑлатма тӗллев лартнӑ Чӑваш Республикин Правительстви.